mako antu kau. Ammattu mappenna anre motor, sampalang sai mako na motorku. Mau toki AC aronjing kau. Kami paeng, sampalang nyuroa poi. Jangan lapa mako. Gimana suasana di sini lagi? Isu bae, deh. Isu. Gila, kodi-kodi kau kucini. Ikau tammarappa kucini. Coppona paeng asenna Isu bae, deh. Anu, kusarenne, paradasang racung balao. Reki batena kusare saing kubola cini piratina cuppung-cuppung. Ih, salako. Paradandi. Iyo. Antu na kamma tu tanja'nu kaseng paradang kapang nupake kau. Kamma itu na kau kamma tong tanja'nu. Subaida, kene sampara. Ah. Kene sampara. Anjo mange. Ih, mengodo antu tolo janna. Mange, janna. Nah, dua tangku sampara. Mange. Minjeng deh. Kenapa minjeng ya? Wih, angngapai kau anjo sipa'na bura'neng, baji'ji? Ih, baji'ji nakke, ikau iya. Sannaki gili'na ri doe'na, manna pa'mudei antu jana balliang. Deh, deh, Kak. Nakke bajiki. Injo kana gappanganu sara cumbalang injo kanrena. Iya, ko. Paradang sareangi. Oi! Katte antu nisuro ko menre gosip. Iya, nisuro. Deh, deh, iya injo penogang. Weh, simusu nakke anne siagang anne. Simusua? Tena kuisse nakke. Simusu nakke, le'ba' sibae siagang bura'nennu. Na nia' jako poi. Kemae? Nakke mantang pallu ri balla'. Kamu anu ini. Kamu memang anu ini. Ih. Jari. Motor, ame motor. Motor, motor, motor. Iya, paeng Subaida. Ada, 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 kimae niso'nanne, kusuro mettoa ase tena nania' kucini', manna batang kamurunna kabulampe anjo nia' baine. Bere baji' kapang nitunrung-tunrung anjo aja'na anjo. Kabulampe. Ada mangangku tomo kaliling kana kemae, ada gassing anjo mae. Ada, injo kan mantap, battu kemae ku kasonna. Anre niko. Apa nunjo sikambu nene anu? Katena ku ngai. Ngapa ni main joi kau? Salah mentong. Weh, ngapa nak? Kau mentong, weh, kau. Bahasa mah. Punna kamma tu bajikangi motere'. Motere', motere'. Katte bahasa, boy. Ballo. Baji'na masengku. Alalalala. Enak suasananya lagi di sini. Ini terus anne. Angngapa? Woi, Kak. Ngapa? Salah mentong. Woi, ngapa, nak? Kau mentong, woi, kau. Woi, woi. Oh, cemarau.